Lamsogo bayap sungno haina hai an channel tini ang norok ni bagui tipika Maharaja Tripur ni history hinke norok pul khaitani bo norok saka Tripura ni history no naina muchungo hene hinke ang aboni bagui no ang ani je mansak ani je kitui ang norok ni bagui tipika Maharaja Tripur ni history hinke norok video no puilan simi paithak jora so ekari nai tongdi hinke phaidi chenglai seono Maharaja Daitya thimani yagulo bini busla Tripur eba Maharaj Tripur Raja Chakha bini tomung chamung koklam bebagno hamya hano bini hawa tongkhtar hinmani mungsa phanose korikha abo haike mang bisik bangma romboi bini projarokno satok pitok khlaimangno bo abo haike mangno tongkha jobobo thangmani mayung korai aborongno suruno bo maya nangya kare bathari paibe hino Maharaj Tripur asake phan ganang hno tei sengkrang hno bono kubuni rajarok kebo paiya eba mechani maya hno bebangno chenei thangnani nang bebagno mechani rohajak pho Ajarawo hachak hakujugo tongui tongnai bebak rajarok no bini thani bokhorok ma bom kisamisa chaya nungma baino bebak langma ganang rongno bathari khibio hono batharna tokthana korei bini bukhukni mungsapano se kogya hono thamsi ba asken kutung hono te ko bokoi krak hono pelaino thamsi kutung te satok krak hono bini mokolo kebno se bo pengjagya hono bo asakeno sak bolai hono sak sakno mutai haise matong jakpho bo sak bai thang mutai atai rono to khulumya no hono lukurok joggo khlaiwi eba dan rok khlai sudun sebo chajagya bini bokrogo samung kaham tei tongmung kahamni wansungmu kisafano korei hono asakeno hamia tei natha sitra tongmani raja Tripur buini don sampod phan krak bai thangmu sungtike segei namani rok tongo hono bini abono karibo buini bihik busani thakao sudun se bini yak tisa khorok sasuk bini otomung selengma singcha samung tangthani ebengkha kangkai bonono bathari pai hano Maharaj Tripur sekai bini wansung korei tei asangno tomung kothangno bini abuti khlai mang bisi kwbangma lai thangka o dapur jugni pai thago motai kotor ship nainani phaika hano tiaba Maharaj Tripur motai kotor subraino sak sak sinui malia o motai kotor no pubagra sinui mayani bagai bini hamya champawi phaika no aba haike nugui subrai kupal chulong tei tulung tulung ke hokul kaja kha tei thamchi kaja kha no haini bagai bono bini tirsul bai wachhabai no khaklabo surui par khlai bono bathar paikha hinke bai song Maharaj Tripur bo ship bai bathar jaka na kubni borok bai bathar jaka na kubni raja bai bathar jaka abno Simon namu songkhai norok next episode naina tapokdi eba next part naina tapokdi hinke tinin bagai asang nong sunai norok bai malai finai te kaisa video hambai।